السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ j'espère راكم كامل غاية. اليوم غادي ندير لكم petite vidéo على التقاليد تاع اسبانيا هنايا في اليكانتي. راكم تشوفوا، bon، هنا ils se regroupent باش يديروا la comida، le déjeuner. راه 11 تاع الصباح وراهم يوجدوا باش يديروا فطورهم. bon، bien sûr غادي هما الفطور تاعهم paella، voilà. وراني في la calle Conde Lumiares، voilà، جاي من جهة بلازا امريكا. bon، هنايا la cité مليحه. انا عندي une amie هنايا، على جيت هنايا parce que j'ai une amie تسكن هنايا. voilà، راكم تشوفوا راهم كاع مجمعين. مش عارفه si c'est interdit de filmer، بصح راهم كاع مجمعين. هما تقاليد، un peu de frites، un peu de côtelettes grillées، les grillades، côtelettes، les grillades. Voilà. هادو c'est des groupes، هذا بيراتا، c'est des associations. Voilà. اللي كاين تابعين التوزانو، هادو تابعين التوزانو. Je pense هادي تابعه لالتوزانو، si. Voilà. Ils sont en train de préparer، هاكو تشوفوا. Voilà. كل واحد تاعه، هذا وحدهم. voilà، راكم تشوفوا pirates، les pirates. وهنايا هذا تاني وحدهم، هادو الحمر وحدهم، هادوك اللي تاع grenat تاني وحدهم. تجمعوا les amis، la famille، كاع يجوا هنايا ياكلوا، فهمتوني؟ La musique، se défoulent، فهمتوني؟ Voilà، c'est surtout c'est le jour de l'amitié. Voilà، هنايا هاد les jours هنايا sont les jours de l'amitié، hein، día de amistad. Voilà. Alors يتلموا و c'est en plein centre، على بالكم c'est en plein centre. هما علاه يقدروا يديروا؟ Parce qu'il y a plusieurs places. Voilà، هادي بلازا هادي. Voilà، تشوفوا متلمين. Voilà، un peu de musique pour se défouler، pour تاني. Voilà، هما هكاك كل واحد تقاليد تاعه. Voilà، غاية يتلموا، هذه اللي مليحة. هما عندهم bonne relation entre eux. Voilà، راكم تشوفوا حتى الهيتا، راكم تشوفوا. Voilà، les grillades، راكم تشوفوا les grillades، les grillades. Bon، sur ce، هذه la calle Conde Lumiares مليحة. شوفوا دي سكون هنا علامة، وتحت بلازا امريكا، وكان واحد centre de salud، centre de santé الهيتا مليح، vraiment مليح. Bon، انا هذا ال centre santé تاعي هو تاعي. Voilà، parce que انا نسكن un peu plus bas، جيت l'hôpital. Voilà، مليح هذاك ال centre de salud تاع، يقولوا centre salud Campoamor، parce que من هذيك الجهة Campoamor ومن التوزانو. Donc بصح la Conde هادي اسمها calle Conde Lumiares، فهمتوني؟ Bon، sur ce نخليكم la prochaine fois. C'est une petite vidéo parce que عندي صوالح نديرهم من عند mon amie، ونقول لكم الى اللقاء la prochaine fois. N'oubliez pas les j'aime، s'il vous plaît، les j'aime، les j'aime، و abonnez-vous. À la prochaine fois، ربي يحفظكم.